Ya, begini. Apa sih mujizat itu? Mujizat itu adalah suatu peristiwa yang menyimpang dari kebiasaan. Biasanya, kalau orang sudah putus nafas, mati terus sampai kita kubur. Tapi tiba-tiba ada penyimpangan dari kebiasaan. Asalnya kubur ini mengkubur dia bangun itu mujizat biasanya kalau kita jalan di atas air tenggelam tapi ternyata begitu jalan di atas air tidak tenggelam itu menyimpang dari kebiasaan itu mujizat ya biasanya kalau saya dari atas gedung saya loncat saya akan ke bawah itu biasa tapi begitu saya loncat malah naik ke atas itu menyimpang dari kebiasaan itu namanya mujizat nah maka yang namanya penyimpangan dari kebiasaan itu tidak setiap hari terjadi. Karena kalau hari menyimpang, nanti yang menyimpang itu jadi kebiasaan. Biasanya orang mati itu tidur terus. Tapi kalau ternyata mujizat terjadi tiap hari, begitu orang mati dia bangun, orang mati dia bangun, begitu ada orang mati tidak bangun, itu dia mujizat. Ada yang mati tapi tidak bangun. Ya kan? Jadi mujizat itu tidak boleh selalu terjadi. Kalau saudara belajar tentang mujizat, di Alkitab pun jangan dibilang bahwa selalu terjadi mujizat. Tidak. Mujizat hanya terjadi pada beberapa titik. Pertama, zaman Musa dan Yosua. Mujizat banyak. Setelah itu zaman hakim-hakim, raja-raja, mujizat nyaris tidak ada. Tiba-tiba mujizat muncul banyak lagi di zaman Elia dan Elisa. Setelah Elia dan Elisa, mujizatnya hilang, nyaris tidak ada. Tiba-tiba muncul lagi pada zaman Yesus dan rasul-rasul. Mujizat banyak. Setelah zaman Yesus dan rasul-rasul, dia hilang lagi. Maka di Alkitab ada tiga titik di mana mujizat bergerombol atau banyak terjadi: Musa, Yosua, Elisa, Yesus, dan para rasul. Pertanyaan kita: mengapa mujizat bergerombol di tiga titik itu? Mujizat itu bergerombol di tiga titik itu karena mujizat berhubungan dengan wahyu Allah. Begitu Allah mau mewahyukan sesuatu, Dia sertakan itu dengan mujizat supaya orang-orang itu percaya kepada hamba-hamba Tuhan yang dipercayakan untuk memberikan wahyu. Musa itu diberikan kepercayaan Tuhan memberikan wahyu hukum Taurat. Perwakilan Taurat. Musa perwakilan Taurat untuk meneguhkan berita Musa, mujizat banyak. Elia, Elisa itu perwakilan Nabi. Kalau Musa perwakilan Taurat. Elia, Elisa perwakilan Nabi. Maka Nabi-Nabi diberikan kuasa mujizat banyak. Setelah itu, Yesus dan Rasul-Rasul ini perjanjian baru. Maka setelah itu dikasih mujizat banyak. Dan setelah Yesus dan Rasul-Rasul, apalagi setelah kitab suci selesai ditulis, wahyu sudah selesai. Tidak ada wahyu baru lagi. Di Alkitab, kitab terakhir adalah Kitab Wahyu. Di Kitab Wahyu, pasal terakhir adalah pasal 22. Di pasal terakhir, dari kitab terakhir, di ayat-ayat terakhir, ayat 18, aku bersaksi kepada setiap orang yang mendengar perkataan nubuat dari kitab ini. Jika seorang menambahkan sesuatu kepada perkataan ini, Allah menambahkan kepadanya malapetaka. Berarti tidak bisa ada wahyu baru, mujizat identik dengan wahyu begitu Musa diberikan wahyu, mujizat banyak. Elia Elisa diberikan wahyu, mujizat banyak. Yesus para rasul ada wahyu, mujizat banyak. Wahyu sudah selesai. Maka otomatis mujizat menurun. Alkitab masih membicarakan satu gerombolan mujizat yang akan datang. Di mana dan oleh siapa? Matius 24. sebab mesias-mesias palsu dan nabi-nabi palsu akan muncul mereka akan mengadakan tanda-tanda yang dahsyat dan mujizat-mujizat sehingga sekiranya mungkin mereka menyesatkan orang-orang pilihan berarti dari tiga babakan mujizat tadi masih ada satu babak yaitu mujizat jadi banyak yaitu yang dilakukan oleh nabi-nabi palsu ya lalu kita juga bisa melihat di 2 Tesalonika 2. Kedatangan si pendurhaka, si pendurhaka ini antikristus. Itu adalah pekerjaan iblis. Dan akan disertai rupa-rupa perbuatan ajaib, tanda-tanda, mujizat-mujizat palsu. Berarti mujizat-mujizat ini, tanda-tanda perbuatan ajaib ini pekerjaan iblis. Lalu, Matius 7. Saudara lihat ayat 15. Waspadalah terhadap nabi-nabi palsu. Ini nabi palsu. Tentang nabi palsu ini nanti muncul di ayat 22. Pada hari terakhir, banyak orang akan bersuruh Tuhan, Tuhan. Bukankah kami bernubuat demi namamu? Banyak orang ini siapa? Nabi palsu. Bukankah kami bernubuat demi namamu? Berarti nabi palsu bisa bikin nubuat dalam nama Yesus. Mengusir setan demi namamu, nabi palsu juga bisa usir setan pakai nama Yesus. Mengadakan banyak mujizat demi namamu juga, nabi palsu bisa bikin mujizat. Tapi Yesus bilang, "Enyahlah, aku tidak pernah kenal kamu." Yesus tidak bilang, "Enyahlah, aku dulu kenal kamu, sekarang tidak." Bukan, aku tidak pernah. Berarti mereka bukan orang percaya. Mereka nabi palsu. Enyahlah daripada pembuat kejahatan. Itu berarti bahwa setelah era mujizat Musa, lalu era mujizat Elia Elisa, lalu era mujizat Yesus dan rasul-rasul, lalu era mujizat dari nabi palsu dan iblis. Itu terjadi menjelang akhir zaman. Musa sudah lewat, Elia Elisa sudah lewat, Yesus rasul-rasul sudah lewat. Maka, satu zaman, kalau di akhir zaman menjelang akhir zaman, ada mujizat yang banyak. Kita harus curiga. Pertanyaannya, apakah memang di zaman akhir Tuhan tidak bisa membuat mujizat atau tidak mau membuat mujizat? Tidak juga. Tuhan juga bisa bikin mujizat, tapi itu bukan pola umum. Kalau hari ini Tuhan mau bikin mujizat, bisa. Untuk menolong orang percaya, untuk menjawab doa orang percaya, bisa. Tapi Tuhan tidak selalu mau buat mujizat. Pertanyaan kita, kalau ternyata Tuhan masih bisa bikin mujizat, nabi palsu juga bisa bikin mujizat. Terus kita tahu dari mana ini mujizat benar, ini mujizat palsu. Pertama kalau lihat orangnya bisa bikin mujizat tapi ajarannya rusak sudah pasti Nabi palsu Jelas. apabila di tengah-tengahmu muncul seorang Nabi atau seorang pemimpi dan dia memberitakan kepadamu satu tanda atau mujizat berarti dia mau bikin mujizat dan apabila tanda atau mujizat yang dikatakan itu terjadi ini terjadi nih. berarti mujizatnya sungguh terjadi dan dia membujuk mari kita mengikuti ala lain, eh mujizatnya terjadi, tapi ajarannya kacau ini ngajak ala lain yang tidak kau kenal maka janganlah engkau mendengar perkataan nabi atau pemimpin itu dan seterusnya berarti salah satu cara adalah dia hebat bikin mujizat, tapi cek ajarannya bagaimana Benihin bikin mujizat banyak, tapi cek ajarannya. Ajaran Benihin ajaran palsu, ajaran sesat. Karena Benihin mengatakan Yesus waktu di atas kayu salib itu mempunyai sifat setan. Saya omong begini bukan asal omong, saya punya sumber yang kredibel karena saya tulis buku Benihin hamba Tuhan atau nabi palsu. Dan ajaran Benihin begitu banyak ajaran menyesatkan, tapi bikin mujizat banyak. Kalau mujizatnya banyak, ajarannya rusak. Eh, nabi palsu! Karena nabi yang asli dari Tuhan tidak mungkin bikin ajaran menyesat. Kedua, teliti ciri mujizatnya karena mereka mengklaim ini mujizat dari Tuhan. Pertama, mujizat dari Tuhan itu tidak bisa kambuh. Tuhan Yesus menyembuhkan orang tidak ada mujizat di Alkitab yang setelah disembuhkan dari lumpuh sekarang sudah bisa jalan mujizat tapi masih pinjang-pinjang tidak ada tidak ada mujizat di Alkitab orang buta disembuhkan tapi setelah itu masih butuh kacamata minus 15 tidak ada semua kesembuhan di Alkitab sempurna sekarang bandingkanlah dengan mujizat-mujizat yang sekarang populer Waktu di KKR, di lapangan sembuh sampai di rumah kambuh. Kenapa bisa begitu? Mujizat di Alkitab itu segera terjadi, bukan proses. Tidak pernah Tuhan Yesus menyembuhkan orang, dan Dia berangsur-angsur sembuh. Tidak ada langsung sembuh. Memang pernah ada orang buta yang begitu Dia buka mata dia agak kabur-kabur Tuhan Yesus suruh di kolam silo sekali langsung lihat tidak ada orang yang sembuh berangsur-angsur ya tapi mujizat sekarang lalu kalau begitu kalau memang mujizatnya tidak alkitabiah mujizatnya dari mana menurut saya ada dua pertama dari setan atau kedua bukan dari setan tapi efek psikologis Saudara, ada banyak penyakit. Kalau kita ngomong soal sakit penyakit, sakit penyakit itu penyebabnya ada tiga. Pertama, itu murni medis. Sakit kepala, flu, dan sebagainya. Kedua, ada sakit yang secara itu efek psikologis. Kalau orang banyak beban pikiran, bisa kena mah. Ingat ya, banyak dia stres, bisa mah. Tapi bukan berarti semua yang mah karena stres. Ya, bisa, makanya Alkitab bilang hati yang gembira adalah obat. Yang ketiga adalah ada sakit karena kuasa gelap, orang bikin. Nah begitu harus detik, ini sakit karena apa? Penanganannya beda. Kalau dia sakit murni medis karena flu, jangan kau usir setannya. Tidak ada setan di situ. Dalam nama Yesus, setan flu kami usir. Tidak ada setan di situ. Sakit yang begitu cari dokter minum obat, bodrex, panadol atau apa ya tuh. Tapi kalau sakit yang orang king itu demonis, itu tidak bisa penanganan medis, tidak bisa penanganan psikologis, itu harus doa usir setan. Tapi ada sakit yang karena efek psikologis. Itu beban pikiran, stres, frustrasi bisa bikin muncul banyak penyakit. Dendam pada orang yang tidak mau mengampuni itu bisa sakit. Maka di sini Alkitab bilang hati yang gembira adalah obat. Jadi kalau dia sudah beban pikirannya sudah ditenangkan, dia bisa sembuh. Nah, di sinilah banyak orang bermain secara psikologis sampai pada hipnotisme. Saudara tahu hipnotis itu? Saya kemarin hampir masuk belajar hipnotis. Karena saya lihat iklannya bagus. Tapi saya akhirnya urungkan karena nanti efeknya lain. Karena ternyata dalam iklannya itu orang-orang yang belajar hipnotis taruh tangan, tek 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 jatuh semua. Ih, eh, kayak di KKR ya. <tik> ya kan? Kayak di KKR. Ya. Nah, lalu juga hipnotisme itu bisa menyembuhkan. Lihat iklannya di YouTube atau di Facebook. Ya. <tik> Jadi saya kepengen masuk mau belajar supaya mau menunjukkan bahwa ternyata bukan pakai kuasa Tuhan pakai hipnotis juga ternyata saya bisa bikin orang sembuh bisa bikin orang jatuh berarti itu bisa nah di dalam efek psikologis ini musik memainkan peranan yang penting maka begitu orang dibawa pada suasana trans yang tinggi sesuatu bisa terjadi maka begitu musik dan trans tinggi muncullah gejala aneh-aneh orang bisa jatuh orang bisa muncul bahasa aneh-aneh hula, -hula, hula dan sebagainya dan yang ketiga, bisa terjadi kesembuhan psikologis. Bisa kembali. Makanya saya pernah bikin iklan. Judulnya, seandainya saya punya kesembuhan. Datanglah, bawalah yang sakit, yang lumpuh. Bawa dari rumah sakit. Sebelum saya doakan, periksa dokter dulu. Habis saya doakan sembuh, dokter periksa kembali. penanganannya. Kalau orang sakit biasa jangan usir setan, tidak ada setan di situ. Kalau orang itu karena setan, ya kau mau hibur dia bagaimanapun tidak bisa. Hati yang gembira adalah obat. Coba kalau kau naik sepeda motor jatuh tulang patah. Coba saya mau lihat kau gembira bagaimana itu tulang sambung kembali. Tidak bisa, itu harus penanganan medis. Nah, orang-orang ini mengerti, maka dengan efek psikologis Efek psikologis orang dibawa pada masa trans Kesembuhan terjadi Begitu mereka pulang rumah Kan dari transnya sudah turun kembali normal nih Penyakitnya kambuh kembali Ya Jadi lihat ajarannya Dan lihat ciri-ciri mujizatnya Ada banyak tapi saya bagi dua saja Ya Karena itu kalau saudara ada orang yang tergila-gila dengan mujizat Saudara akan menjadi orang yang paling gampang disesatkan kita percaya, ini bukan berarti kita tidak percaya mujizat. Kita percaya mujizat bisa terjadi kalau Tuhan kehendaki. Tuhan tidak selamanya mau bikin mujizat. Kadang-kadang dia menolong kita dengan melakukan mujizat. Kadang-kadang dia membiarkan kita tetap menderita atau sakit. Tapi memberikan kekuatan di dalam sakit kita itu. Ya, Orang seperti Paulus. Dalam Paulus bilang begini, "Aku diberi suatu duri dalam dagingku, yaitu seorang utusan iblis yang menggocok aku supaya aku jangan meninggalkan diri. Apa sih duri dalam daging? Mungkin penyakit tertentu. Tentang hal ini, aku sudah tiga kali berseru kepada Tuhan. Paulus sudah doa kepada Tuhan supaya utusan iblis mundur daripadaku." Maka Tuhan mengabulkan doanya. Tuhan bilang apa? Cukuplah kasih karuniaku bagimu, sebab justru dalam kelemahanlah kuasaku menjadi sempurna. Berarti Paulus pun sakit, ternyata berdoa. Tuhan tidak kabulkan. Kenapa? Tuhan bilang cukup sudah kasih karunia. Kalau kamu lemah, kuasaku jadi sempurna. Makin kamu lemah, kamu makin bergantung padaku. Karena itulah, ya. Paulus bilang, aku senang dan rela dalam kelemahan, dalam siksaan, dalam kesukaran, dalam penganiayaan, dalam kesesakan. Sebab jika aku lemah, maka aku kuat. Tuhan tidak selamanya bahkan untuk Paulus dia tidak bikin mujizat. Untuk kita, Tuhan bisa bikin mujizat, bisa juga tidak. Intinya adalah semua kembali kepada kehendak Tuhan. Ya. Jadi waspadalah terhadap mujizat-mujizat palsu yang pasti banyak. Ya.